Baa kiek mancari jodoh, Yah? Cari nan katuju. Untuak mancari nan katuju, ado tigo nilaiannyo. Nan partamo, elok budinyo. Kaduo, barasiah sakonyo. Nan katigo, rajin baibadah. Ditambah ciek, Yah. A tambahnyo? Paliang bawah tamaik SMA. Buliah, tapi itu tidak prinsip. Nah, Ayah taruihkan. Ibaraik mambali rumah sudah ko ma nak, cari nan rata parumahan, elok latak madok ka jalan. Itulah lambang kapribadian moral spiritualnyo. Pareso ramuan pakayunyo, bahan bangunan nan satandar. Aratinyo asa katurunan lingkuangan urang baiak-baiak. Tanyokan sertifikat surek tanah barikuik izin bangunannyo. Maknanyo, rang saiman saagamo, musti wanita muslimah. Itulah calon istri ideal, ndak panuah ka ateh, panuah ka bawah. Tapi, mutlak ndak buliah indak. Baa mangko baitu kato Ayah? Nyampang sampik tanah tak cukuik, awak bakandak rumah gadang. Mako raganglah kateh salampih, buek lotiang rumah batingkek. Bantuak biliak kurang manakah, kamar mandi patuik digeser, ruang tamu tasuduik amek, ulang manata ruangannyo. Tapi nak, tansano pondasi nan tak batua, parumahan tunggang sabalah, kayu mumuak basurek indak, rumik tukang marenovasi. Rancak diruntuah bana, dibuek rumah baru. Itu nan Ayah gamangkan bana. Cah sarak, cah babini, itu salah karajo. Jan padolah itu nan tarjadi, Nak. Karano istri pamenang kito, tunjuak ajari elok-elok, bimbiang arahkan ka nan baiak, umpang sisik kurang tukuaklah, itulah bangkalai dek suami. Kok lah basuo nan di angan, lai batamu nan di cito, awetlah rumah tanggo ang, indak tapikia mandoi. Itu makna kato Buya tadi. Mangkonyo ado diadokan, dibuek baru manjadi. Ciptakan suasana nan kondusif, baitu kato aluihnyo. Sainggo sajuak tingga di rumah, awak ibaraik jadi rajo, istri jadi ratunyo, rumah tanggo jadi istana. Baiti jannati, kato Rasulullah, rumah tanggaku adalah syurgaku, adalah istanaku. Kok bakatengkang taruih? Mako rumah tanggaku adalah penjaraku, adalah nerakaku. Hmm? Nyampang kok mewah jo arato nak, pitih banyak oto balirik, awak tabilang publik figur, tapi resah gelisah dalam rumah, raso dilapiak panjamuran. Itulah rumah tanggo nan gagal. Ingek kato ayah tadi, bahwa tujuan sabuah parkawinan adolah mancari katanangan iduik, di lahia aman sajahtera, di batin tentram bahagia. Nah, ayah lanjuikkan. Sasudah ijab dijawek, bajanji di muko saksi, bateken batando tangan, sinan amanah bapacikkan pitaruah mintuo dahulunyo. Jalankan tugas suami, bayiakan utang rumah tanggo, napakah lahia jo batin, suami teladan tu namonyo. Ijan dek berang ka mancik, rangkiang tagak nan dibaka, dek muak kesal ka bini, talak jo carai nan babaco. Jangan, pantangkan bana tu nak kanduang. Adaik berang syarak malarang, tacacek di dalam kampuang, kami lah luluah jo miangnyo. Pahamkan isi pantun urang, baalah bunyi pantunnyo. Kok sakah batang silasiah, tibarau rabah-rabahan, sapatah kaji basalisiah, usahlah surau ditinggakan. Nah, salampih nan daripado itu, mangkonyo barasiah nan disapu, sapunyo barasiah dulu, ijan pado galeak peak. Kok guru maludah tagak, muridnyo muntah balari, itu pangaja cadiak pandai. Iyo nak elok rumah tanggo ang, lai nak enjoy bahagia, muloi dari suami. Agiah contoh bari tuladan. Nan bak mamandikan kudo ko ma nak, awak dahulu masuak aia, diri tajun ka sungai. Usah bak urang mamandikan baruak, disuruah wae malompek, liau tagak di pimatang, dima taranak nak manggigik. Ibda' binafsik, kecek urang surau, mulai dari diri sendiri. Di masyarakaik Minangkabau, panggilan bakeh suami biaso disabuik jo tumpangan, aratinyo biduak nan ka ditumpang. Atau lazim juo disabuik dengan junjuangan, rantiang ka tampek inggok gagang, kaduonyo saujuik samukasuik, yaitu tampuak tangkai pucuak pimpinan pamacik taraju rumah tanggo payuang panji bakeh balinduang. Sabagai surang pamimpin, suami handaklah berwibawa, punyo power karismatik, punyo bobot kapamimpinan mangungkuang urang nan di bawah. Untuak itu, sawajar sapatuiknyolah mampunyoi nilai kalabiahan, labiah jo sipaik jo nan lahia, unggul sacaro kajiwaan di sinan pamor talataknyo. Kalau sahandak sabuliahnyo, ampek faktor harus di ateh. Kok indak bana ka balabiah, minimal samo satingkek, kok kurang jan jauah bana. Apo tu nan ampek tu, Yah? Nan partamo, ukuran badan batang tubuah mustilah tinggi laki-laki. Nyampang kok randah si suami agak sumbang pandangan mato gadang singguluang dari baban, raso taimpik nan di ateh. Nan kaduo, jo umua balabiah pulo musti tuo nan laki-laki. Sabab baitu kato ayah, sacaro hukum alamiah, urang padusi capek tuo walau umuanyo labiah panjang. Mako, nanti dikuatirkan, beko sapangga parjalanan si mama lah bakarunyuik, si papa nyo coga juo, sinan manyimpang jalan kudo. Sakiro bara salisiahnyo tu, Yah? Ado urang mambuek rumus, di saat naiak palaminan, ukuran umua padusi saparo umua laki-laki ditambah bilangan tujuah. Umpamo, awak baumua 30, istri baumua saparo dari 30, yaitu 15 ditambah tujuah, mako baumualah inyo 22 taun. Itu pasangan nan ideal. Nan katigo, jo pandidikan usah taimpik, nyampang cowok tamaik SMA, si cewek S3 bidang hukum, tibolah minder badan diri, kurang pede awak jadinyo. Kok cadiak bini dari awak, bak ayam baranak itiak, lidah nan tidak masin lai. Mati kutu. Ha. Nan kaampek, ekonomi pun baitu pulo. Kok kayo bini dari awak, randah bana pandangan urang, hilang tuah jatuah martabat. Dek awak titoron tabalikan, dek inyo diambiak kabasahan. Naiak bendi haram kok rajan, jo angkot baliau mabuak, jo taksi kepiang tacukuik. Ka manga awak beko? Disuruah bana nyo bali oto. Waang manompang jo bini baitu? Awak sopirnyo. Talanyau martabat ang buyuang, ingek pituah rang sisuak, daripado manjadi ikua gajah, rancaklah jadi kapalo samuik. Ha? Daripado naiak oto basalang, bialah mandayuang kureta angin, diracak ka ma ka dibawo. Itu. Namun, samantang pun baitu, nak, pasan nan ampek macam tadi sabateh teori kajiwaan, bukan mutlak harago mati. Gunonyo ayah kanakan, sakadar bajago-jago, malantai sabalun luluih, dijua mangko dibali, ingek-ingek sabalun kanai, kulimek sabalun abih. Itulah PR ayah barikan sabagai ukuran parbandingan, jan sampai tagijau di nan tarang. Batanyo ayah ciek, lai pernah waang mancaliak urang banikah? Pernah. Ah, cubo sabuikkan, baa lafaznyo? Ayo, ndak apa di ambo doh, Yah. Macam ko. Dangakan. Bismillahirrahmanirrahim. Hai Polan, aku nikahkan anak kandungku dengan angkau, bayar maharnya sekian, tunai. Ya, itu ucapan wali nan padusi, capek disemba dek marapulai. Danga jawabannyo, "Aku terima nikah anak bapak dengan mahar yang tersebut tunai." Itulah lafaz ijab kabul sambia basalam baganggaman di muko saksi nan baduo. Ijab artinyo panyarahan dari pihak si parampuan, kabul artinyo panarimoan dek laki-laki calon suami. Mako, sajak maso kutiko itu tabuah arek silaturahim dalam ikatan nikah kawin sapanjang syariat hukum Islam. Katehnyo lah taambun jantan malanteh langik tujuah pangkek tarcatat di Lauh Mahfuz. Ka bawah lah takasiak bulan mahunjam pitalo bumi talewa dalam nagari. Nan bak putiang lakek ka ulu dipaluik lilin jo ambalau ka tangga raso tak mungkin antah kok Allah manggarakkan. Cubo ang bayangkan, Yuang. Baitu sakralnyo akad nikah, baitu sucinyo sunah Nabi, Hanyo dengan dialog pendek beberapa.